Ayo makanya lo. Mana Bibi duduk? Nggak bisa Bibi duduk jongkok kalau nggak ada yang angkat Bibi. La ilaha illallah. Buat mantap. Angkat laos. Aku sih ngeliatin ah. Dia aku kalau nanti ke sakitan ini. Terus nanti aja. Batin apa ini? Halo namanya. Apa pakai obatin dia? Luka itu kan yang tuh dokter Hanif. Bolong deh kayak kakinya Jemal itu. Bolong dia ini kan. Enggak sih. Enggak ya. Dia terlalu sakit itu deh. Kayaknya. Rontok bulu nih kerasan. Ayo dah buka yang kan nih kandangnya. Makan dalam kan. Bagus. Aku angkat mek ke subur. Nanti papahnya. Kan tuh kan senggitan tulangnya kan ada uratnya. Terus apa kamu pakai? Kau doang ini sakitan. Apa dong? Bakal tetes kecil sekali. Ya coba. Nanti ini langsung tetesnya langsung. Bani. Bismillahirrahmanirrahim.
Sempet dia. Suencek iya. Aduh. Ih. Dia ini kena Ilah. bulu. Udah mana? Udah. Apa sih kena? Aduh. Sakit amat. Lah yang angkat. Ya, namanya asik aja. Aku ngomong bener. Iya. Aku tahu kan pas dia bilang ini terlanggar meong langsung. Ini tidak ada dalam. Tahu aku kata terus. Ini badan. Hitam. Hitam banget aja tonda. Kali nami ang bisa langgar ang patin. Siyempre ang kako. Masih kuning pacino kan. Tenang ko sa ano. Siya, Ini tahu ano hindi nito ngepe sila ako. Jangan apa yang kita sila us kan ini. Lu kutu belanja kan bro natural dengan barat apa no. No, terlanggar si beci ini sini sih apa sih? Bayangin no si beci ini no. Karena aku dia yang balik no. Hindi no si ono ino nasi dengan terlalu bersama Tuhan ino no. Lagi malam deh ya terus ini motornya rame. Aku nyalain gerbang.